E gudden Equiliber ass méiglech, dat weisen eis déi 24 Videoen vum Adventskalenner vu Mega. E riesegrousse Merci u jiddereen dee matgemaach huet fir déi inspiréierend Messagen. E gudden Equiliber tëschent Beruff a Famill ass fir eis alleguerten extrem wichteg an dofir muss séchergestallt ginn, dass jiddereen, egal wou a wat e schafft, d'Recht dorobber huet. Oft heescht et, Karriär oder Kanner. Vun de Frae gëtt verlaangt, dass si sech decidéieren, an d'Männer nach all ze oft belächelt, wa si manner wëlle schaffen. Kee soll Aboussen erleiden, weder am Beruff zeréckschrauwen, nach op déi schéi Momenter mat der Famill verzichte mussen. Mär brauchen dofir Betriber, Organisatiounen, déi verstanen hunn, dass Fraen a Männer Moyene brauchen, fir Famill a Beruff besser ënner en Hutt kënnen ze kréien. Mär wëlle méi Mateneen a Wuelbefannen, dat der ganzer Gesellschaft an der Ekonomie zegutt kënnt. Kommt, mir maachen zesummen aus der Egalitéit um Pabeier eng Realitéit am Alldag. Ech wënschen Iech alleguerte schéi Feierdeeg mat Ärer Famill, Äre Frënn. Genéisst déi flott Momenter mat Äre Léifsten a vun dëser Plaz och schonn e gudde Rutsch an dat neit Joer.